Nama saya H. Napitupulu, alamat Jalan Sembada nomor 81, Padang Bulan, Medan, Kecamatan Medan Selayang, Kelurahan Medan Selayang, Kecamatan Medan Selayang. Keluhan ada batu empedu, ada batu empedu saya ukuran 2,4 cm dan 4 cm. Nah, sesudah saya minum Geligamat yang tadinya saya merasa sakit di rusuk sebelah kanan, tiap hari merasa sakit, merasa nyeri. Tapi setelah minum Geligamat ini yang di tangan saya ini, mudah-mudahan setelah saya konsumsi selama 15 botol, sekarang setelah diperiksa USG di rumah sakit, tinggal batu empedu saya dengan ukuran 0,9 cm. Saya telah mengalami kesembuhan, mudah-mudahan untuk berikutnya bertambah. Apa baik lagi, saya sudah sangat mengakui bahwasanya GNC Geligamat ini sangat bermanfaat untuk penyakit yang saya rasakan. Terima kasih.